Questo. L'uscita più pesante che ho fatto fino adesso. 55 minuti ci ho messo. C'era scritto un'ora. Lago Fedaia. Pian de Scalet, 2032. Condotta forzata, forcella del Bous, Pian dei Falconi, Forcella Marmolada, Rifugio Contrin, Pian Trevisan, Penina Alba. Lago Fedaia, sentiero forestale. Oh, ci fosse scritto. Pian Trevisan, 40 minuti. Ah. Lago Fedaia. Ciampiè. 3:40. Andiamo al Ciampiè.